Mintak yo ampun kaba-kaba, curito yo Solok didendangkan, cuma saketek diletokan. Nak urang dari Salido ka pasa juo pagi ari, pulang manjalang patang-patang. Cuma saketek dikatokan, kok ado lai namo nan sarupo, jangan dibao lai masuak ati, yo tolonglah buang ka balakang. Anak urang dari Singkarak ka manuju ka Nan belok babelok ujuang tali, ujuang tali pangabek paga, antah takabek antah tidak. Belok babelok ujuang nyanyi, ujuang nyanyi masuak ka kaba, antah ka dapek antah indak, Tuan ei. Antah sapek, antah cubadak, ramo-ramo di dalam gantang, antah dapek, antah nyo indak, kaba lalak namo tak diulang, o tambilang di rumpun lansek tu ei. Nan tasisik di ruang lantai, nan dibilang sado nan dapek, nan tingga yo untuak rang nan pandai, kapa gulito dari tangah, sipotong di ateh batu. Kaba curito le nan didanga, bohong urang badan tak tahu, manurun sayok salamba, mandapek talua saembangan. Mintak yo ampun kaba-kaba, curito yo Solok didendangkan, cuma saketek diletokan. Nak urang dari Salido ka pasa juo pagi ari, pulang manjalang patang-patang. Cuma saketek dikatokan, kok ado le namo nan sarupo, jangan dibao le masuak ati, yo tolonglah buang ka balakang. Anak urang dari Singkarak ka manuju ka Padang Panjang. Kok tasabuik namo nan di awak, jangan basumua le tapi rawang. Anak urang dari Malalo ka manuju ka Paninggalan. Ayam ko banyak nan sarupo, kukuaknyo banyak nan saroman. Siriah bak namo adun-adun, pinang bak namo adai-adai, mangkok tukang tatagun-tagun, tando susunnyo balun kanai, Lubuak Sariak Kualo Linggam. Pandan sapanjang muaronyo, buruak baiak tolonglah ganggam, nak dagang banyak. Sansaronyo, eh. Carito daulunyo, kajadian di daerah Solok, ado do urang mande bapak banamo Bapak Abdul Kadir, duo jo mande si Nur Janganah. Urang kayo tu mah di Solok, Pak, ei. Kalau den bilang ka kayonyo, sawah ladang ado dek inyo, jawi jo kabau ado pulo, parak cangke laweh dek liau, ado baitiak jo ayamnyo, ado bakambiang maso itu, ei. Olai baranak tu mah tigo urang, kok den bilang yo anak nan batigo, o nan gadang namo si Nur Lengela tu, ei. Nan kaduo yo anak laki-laki banamo Buyuang Saripudin, co itu bana manyo lai, kalau den bilang anak nan bonsu. Nan bonsu anak parampuan, co itu bana lai manyo lai, banamo Upi si Ani Mare. Kok den bilang yo anak nan batigo, kan alah sudah bajunjuangan, alah sudah den basuami, lengkap namonyo kok nan laki-laki sudah babini. Co itu bana lai manyo lai, sanang ati bapak jo mangande tuan ei. Tumpak di anaknyo nan ketek banamo Upi si Animar, kalau den bilang maso itu. Nan maalun Upi Animar, ruponyo awak kan iyo sudah basuami ka namonyo, dapek suami urang bansek, co itu bana manyo lai. Banamo lai Buyuang Sabarudin, co itu bana dek maso itu. Kok den bilang ka banseknyo, sado lai sado dek urang, sado kurang sado dek inyo, kurang mangake lah kurang makan, kurang manumbok lah kurang turun. Ka bapadi sapangga taun, bareh tak cukuik ka dimakan, gurun tande taruko anguih, sawah liek babanda jauah, apo karajo Sabarudin ei. Karajo ka sawah tiok ari, co itu nasib nan nyo tangguang, ari pagi pai ka sawah, co itu bana manyo lai. Oh, kadang dapek makan, kadang indak, co itu bana manyo lai. Tumpak dek Upi si Animar, tabah kan inyo manantikan, co itu bana. Oh, maso itu, eh. Abih ari baganti ari, dek lamo inyo baturutan. Lahianyo anak, kok nyo sorang anak, kan iyo laki langaki. Oh, anak dipandang laki-laki, sari ado sari banamo, siapo namo anak kanduang banamo Bujang si Zainal di. O Mak Alun Bujang Sabarudin mamandang anak maso itu sanang ati indak tabado. O kok lai gadang waang jange, kok lai sampai umua waang, ka panjapuik abak kok sakik manak, ka pangkuik abak ka kuburan jange. Anak sorang baru tongga babeleng, supiak sinan si buyuang sinan, si bonsu raso tak baradiak, si tuo raso tak bakakak, kok malang nasib ambai-ambai. Lubang takali ombak tibo, jarek samato banang salai, putuih tak ado lai panyambuangnyo, co itu bana lai manyo lai. Sanang ati cando bapak jo mandenyo kini, mamandang anak maso itu, baureh raso kiro-kiro nan baantimun dapek ambun. Nan bak padi ketek di siang, co itu bana manyo lai, abih ari baganti bulan, anak batambah gadang juo tumpak di bapak. Ojo mandeh kanduang. Tumpak di Bapak Abdul Kadir duo jo mande si Nurjana sarato niniak jo mamak. Kalau dibilang anak nan gadang banamo Upiak si Nurlela duo jo Buyuang Saparudin. Co itu lai bana manyo lai, lai tabantu bapak jo mande, tagiah cando niniak jo mamak. O tumpak dek Upiak kini anak nan bonsu tuan ei. Kalau den bilang si Animar, tak ado doh tabantu bapak jo mande, indak tatolong doh niniak jo mamak, co itu bana manyo lai. Tumpak di bapak ka jo mande, tantu gak tadorong sayang ka anaknyo nan gadang, gak tadorong banci ka Animar. Oco itu bana manyo lai, berang kapado anak nan bonsu, co itu bana maso itu, abih ari baganti ari, abih pakan baganti bulan. Adolah pado lai satu ari nyo imbau anak nan ketek, co itu bana manyo lai. O nak kanduang dangakan molah, danga di kau, o jaleh-jaleh, o Animar, co itu bana maso itu, panjang jembatan dian di lauik. Tonggaknyo rusak tigo buah, o nak kanduang abak maimbau, kamari kau gak sabanta, o nak ei. Mandanga imbau dari bapak, tasirok darah di dado, gumantar tulang o pasandian, tagumaruak darah di muko. Antah takajuik candonyo kini, nan salaruik salamo iko, nan tak ado abak maimbau, kini gak rusuah lai imbau bapak, apo nan ilat ko lah pado diri. Apo nan rusak pado badan, co itu bana manyo lai, satu tibo di dakok bapak kanduang, bakato cando si Animar, ondeh bapak dangakan molah, apokan kini nan taraso dalam ati. Apo nan kini yo nan ilat pado badan, kini salaruik salamo iko, ndak ado bapak maimbau, kini gak rusuah imbau abak bae. Ari badarok abih juo, Mak Alun dagang tu kini, ruponyo bakato cando bapak kanduang, ondeh nak kanduang dangakan molah, dangakan bana yo jaleh-jaleh. Dirambah-rambah lah si ka duduak, ka ilia juo lah dibandakan, danga dek kau yo sadang duduak, iko nan batin dilahiakan Omar. Dangakan bana jaleh-jaleh, tumpak di kakak kanduang kau, lai tamintak di nan mujua, lai tamintak di nan elok, tumpak di badan kau kini lah dapek pulo anak sorang, balun batuka nasib badan kau, Omar. Co itu katonyo kini, kini co iko lah di kau, dangakan bana jaleh-jaleh, kok lai namuah manuruikkan parentah bapak. Danga di kau dikatokan kini, mulai kapado ari kini, mintaklah carai jo Sabarudin. Oh, mintaklah carai kau jo inyo, kalau lah carai kau jo inyo, banyak nan lain manggantikan. Oh, bialah carai tiko baranak ciek, kalau lah banyak anak, lah payah kito bacarai. Co itu bana maso itu, lai tantu di kau Animar. Pokok mancari kito tiko mudo ko, kalau lah gaek sarupo abak ko, apo ka dayo taluak bayu Labuan Kapa. Bulando turun basikoci, jangek kandua suak garaman, tangga kito tak bisa pieh. Ah, mancari lai. Tumpak di kakak kanduang kau, lah cukuik barang pariasan, tabali cincin jo galang. Tapi kok nasib badan kau, sajankan kain ka tabali, salendang sajo tak batuka doh, Piak. Mandanga kato bapak kanduang, manyambah kato candonyo si Animar. Apo katonyo maso itu, ondeh Bapak, ampuni ambo, ampun baribu kali ampun, ampun di bawah tapak kaki, di bawah selo kabasaran. Kato riang, kato talompek, kato takuik, kato nan bana, nan bana kato ambo sampaikan, jangan berang Bapak jo ambo, samaso ambo ketek-ketek. Oh, siang baaja basikola, malam basuruah ka surau ka mangaji, adokan guru bak di surau mangecekkan, sakali-kali pun ndak buliah mintak sarak doh ka junjuangan. Itu nan doso gadang bana lah, Ayah Kanduang. Kalau indak ampun dari suami, Tuhan gak payah maampuni. Cuitu katonyo kini anak kanduang, jahanam narako, oh, manantikan, oh, bae. Cuitu katonyo manyolai, kan indak ambo doh dolu ka mancari, kan dolu kan carian Bapak, cuitu bana manyolai. Kakak manjaik manjaluju, ambo manjaik salah banang. Kakak tamintak di nan muju, ambo tacapai ka nan malang. Kini talang isuak kok luju, pacah balah dalam parahu. Kini malang isuak kok muju, garak alah siapo tahu. Oh, jangan dipukek bak kawan salah, agiah baboya jari-jari. Oh, jangan maupek pado alah, oh, Ayah Kanduang, suratan alah mulo jadi. Cuitu bana manyolai, ati batambah mamang juo, indak tabado mamang ati. Ari patang inyo tu kini ka dibilang cando animal. Lari sakali dari bapak, lansuang ka kamar ka manangih, aia mato badarai-darai, anak dipangku ditangisi, ondeh nak kanduang. Oh, Zainal nak, eh, danga di ujang jaleh jagaleh nak, lah malang mana ujang baibu jang, eh, lah malang ujang. Oh, bande ka kanduang mana, eh. Oh, gaek berang, anduang lah berang, cuitu kato maso itu. Oh, ibu di dalam bansek bana, cuitu kato maso itu. Oh, ayah di dalam ka mularat majang. Cuitu bana manyolai, indak tabado mamang ati, nan tak tatalo-talo lai. Yo bak manalo dek pinggang karang, indak takao den kao lai, angok di badan no namu ilang. Kapalo buah digarak alam, dipancuang kalam, diantakkan raso indak ditanai alam, baroyak bumi nyo pijakkan, cuitu bana si Animar. Pado ari nan sapatang tu, ari sanjo inyo lah pulang, suami lah pulang dari karajo, iyo kan Buyuang Sabarudin, nyo tamui Animar sadang manangih jo nak kanduang. Sadang manangih tu mah jo Zainal, bakato Buyuang Sabarudin, "O Animar, dangakan molah, mangapo kau manangih?" Cuitu kato maso itu. O apo nan ilat pado badan, apo nan rusak pado diri, mangapo kok kau tadi mangko manangih rupo iko? Curak curaikan. ambo yo, Diak. Mandanga kato rupo itu, onde junjuangan dangakan mola, o danga di bapak si Zainal dikatokan co itu kato inyo kini. Iyo tumpak di badan ambo kini, bapak berang mandela berang, co itu bana maso itu. O mamak kan berang kasadonyo, ka mano ambo pai lai, iyo jo Tuan pagantuangannyo Tuan. Iyo jo Tuannyo pagantuangan, co itu katonyo si Animar manjawab candonyo kini, tu apo nan nyo berangkan di bapak kanduang kau. Mandanga kato rupo itu kini, dek indak tabantu doh Tuan e, bapak jo mande, dek indak tajalang niniak jo mamak, nyo suruah ambo di bapak mamintak carai pado Tuan, co itu bana manyo lai. Bukan bo takuik Tuan dibangkalai, takuik dipandan tabingkuang, bukan bo takuik jo Tuan ka bacarai, anak ambo ketek. Kok tak gadang dek Tuan e. O sadang jo Tuan, anak lai indak gadang, kunun kok tingga anak jo ambo, kunun kok sampai anak babapak tiri, yo Tuan e. Kok sampai anak suok babapak tiri, yo bedo mangaka padi, padi takaka di ujan, dibawo ka Iler Baru. Kok bedo isuak anak babapak tiri, kok dapek bapaknyo nan tak tahu, tapi kok lai dapek inyo bapak nan tahu, lai ka samo jo bak kontan, tapi kok dapek bari dek inyo bapak nan indak tahu, ka sansai cando anak kanduang, ka marasai ujang yo nan lai. O Zainal e, o lalo, o lalo. Nak kanduang nak e. O jangan bamanjo-manjo juo, kanalah nasib mande kanduang, kanalah nasib abak ujang, co itu kato si Animar, aia mato badarai-darai. O anak di sinan dilalokkan, o manangih mandudu-dudu. O lantaran pisang sakuduang, tiko ketek manak dimanjo ibu, kok lah gadang carikan untuang e. O ka marokok timbakau bayang, asok kalua dari iduang, tidua nak e, tidualah sayang buah ati. Limpo lah bakuruang e. Kok iyo co itu kato bapak kau sarato mande kanduang kau, kini co iko lah di kau, bia to cubo ka bajalan, to tinggakan daerah Songolok. O to cubo marantau pi ka Padang, lai kok namuah badan kau, yo Diak e. Tapi kok tak namuah badan kau, kok co itu katonyo bapak, bia ambo bajalan dari siko, co itu bana manyo lah, indak torantang panjang bana, ari badarok abih juo. Bia bajalan maso itu ka padang rantau, toadokkan diri. Anan manjawab candonyo si Ani, marapo katonyo maso itu. Bialah kito pai ka padang, pado marasai kito di rumah, pado manangguang marasai rupo iko. Pado mananam lobak lambau, bia ka sawi ditugakan, pado manangguang ati risau, bia nagari ditingga. Ah, ditinggakan Tuan ei. Onam bakato juo Sabarudin, onde Ani mardangakan mola, kok jadi kito pai marantau ka Kota Padang. Kok lai tamintak di nan elok, lai kan ka ulamak galak, tapi kok tamintak suak di nan buruak, co itu bana manyo lai, lai kok indak ka manyasa di ei. Nan bakato cando si Animar, ambo indak-indak ka manyasa lai, indak ado sasanyo lai. Co itu kato maso itu, nak urang dari Salido ka pasa juo pagi ari. Awak indak duo bicaro, barang tajadi kito manjadi. Kalau tumpak di badan ambo, ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun, ka lawik samo babiduak, ka rambidu samo baranang, pinang sinawa lacak panuah, jatuah ka bawah lacak isi, ilang jo nyawa awak namuah makanduang ei, antah kok uda takuik mati. Co itu den bana manyo lai, ari badarok den Nabi juo, kok iyo kito den ka marantau, jangan diagiah tau kini bapak jo mande sarato urang di kampuang. Co itu kato Sabarudin. Bisuak pagi kito barangkek, co itu kato inyo kini, pado nan ari yo samalam tu, ari malam inyo lah lalok, mato nan indak namuah lalok dek Tuan. Yo mato nan indak namuah lalok, Elok lai nyo cubo nyo lalokkan, awak ka carai jo kampuang ka namonyo. Co itu bana maso itu, kok ka pakan sakali ko, antah mambali yo antah indak. Kok bajalan dagang sakali ko, antah ka bali, antah indak. Mato nan indak namuah lalok, apo bana ka marao-rao, aia taganang di palupuah, apo bana ka mambao-bao, ati sanang manjadi rusuah. Co itu bana den samalam tu, lah lalok pukua 10, baru takalok lah jam 1, di dalam ati den ancua luluah, nasib badannyo balun tantu. Sakalok lalok ari siang, ayam bakukuak manjagokan, nan bakukuak buninyo ayam, nan bapico buninyo murai, di dalam ati sangat dandam, sayang jo kampuang ka bacarai, duo kali ayam bakukuak. Balun siang ari dek ayam, duo kali murai bapico, balun siang ari dek murai, apo tandonyo ari siang, sarampiang lah surau lai jo musajik. Si baroli tajam baronyo, elang gumelang matoari tabik, ka endah dunia lai dicayonyo, jago lalok inyo lah mandi, sudah mandi sumbayang subuah, abang dahulu mangkok kamat tuan. Takabia mangkok ka sumbayang, tiok kelok dipasang niat, mintak bacarai jo nasib malang. Ari pagi inyo lah minum, sudah minum inyo lah makan, dek awak ka bajalan jauah ka namonyo, dibawo kain jo baju, dibungkuih samaso itu, anak dibawo manyolai, ka mano kini ka bajalan. Nan didukuang Bujang Zainal, anak ketek lai ka namonyo, lah turunnyo dari rumah, apolah niat sambia turun. Si janjan buruang si janjan, ka tabang batungkek paruah, ujan jangan, lai paneh pun jangan, nak dagang bajalan jauah, anak urang di Maro Labuah, ka Pasa Sadang pagi ari, turun janjang supiak mangaluah, kunun kok bukik kanyo daki. Tingga mambacuik molah rabuang, indak pandan doh ka bulang lai, tingga mandanguik korong jo kampuang, indak dagang ka pulang lai. Bajalan juo ka baduo di kida, Imar bajalan di suok, candonyo junjuangan ka bajalan sambia mandukuang anak kanduang. Co itu yo bana Sabarudin ka bajalan talitak-litak, talitak taletai-letai, co kacang manjalang junjuang, talitak talalai-lalai, nan baanggang manjalang gunuang. Lah sarantang, lah duo rantang, cukuik katigo lai rantang panjang, co itu bana manyolai, dek lamo lambek lai tangah jalan, ka loket oto lah ditujunyo, tigo baranak ka bajalan. Satu tibo di loket oto, oto ka Padang lai diambiaknyo, karcis dibali yo maso itu, karcis dapek kepeang lah tingga, naiak ka oto dek maso itu. Nan naiak ka ateh oto, pasisia naiak lai kasadonyo, sitokar siap di balakang, pak sopir naiak di muko, inyo naiak pintu tatutuik, masin iduik roda bageliang, masak lah padi, nak rang gantiang pupuik talatak, Di pamatang masin iduik roda bageliang, basikake roda di balakang. Oto barangkek dari sinan, ka tingga resor Kota Solok, dagang nak pangai. Oh, ka Kota Padang. Oh, nan diopor le cando lari oto. Dari satu opor ka duo jo tigo, oto balarikan jo ampek lo lari mangkok tanganang. Dariang mandariang kasi alui, kaja bakaja batu ketek, bunyi kasiak bungka ka datang. Bunyi langkisau lari oto, cuitu bana manyolai, indak disabuik dek rantang panjang, kampuang ketek indak dibilang, kampuang gadang indak dibaco. Cancang tangah lah tigo cancang, di tingkek tangah tigo tingkek, batingkek pasa Bukik Tinggi, ari satu rami di ateh, kalau di rantang namuah panjang, bia dipunta naknyo pendek, supayo curito lah Tinggi, isi curito nak bajangan dek tuan ei. Sainggonyo tibo di Padang, baranti oto di loket, gas kontak, gigi diopor, rem dipijak, oto tagak, lah turun pasisi oto, Animar lah turun pulo, sarato Buyuang Sabarudin, tigo jo anak kanduang inyo. Satu tibo di Kota Padang, ka Padang iko lah baru, ka mano awak? Ondeh ka bamalam. Nan bajalan di Kota Padang, tiok gang sudah ditampuah, takelok lah nyo jalani, nyo bujur nyo balintang. Ondak tantu arah jo tujuan ka mano, ado ampu kaki ka sinan inyo ka baja. Oh, ka bajalan, oh Tuan ei. Dek lamo puta baputa, dek lamo liek maliek, dalam ka resor Kota Padang, tumpak dek inyo maso itu, dek untuangnyo kata ka dialah, tibo di loket motor Taluak Bayu, ei. Apo katonyo agiah otok, Taluak Bayua lai Taluak Bayua yo kecek inyo, co itu bana dek manyo lai, apo pangana Buyuang Sabarudin. O Ani Mar dangakan molah, pado di Padang ka marantau, co itu kato maso itu, kini rancak tatuang rantau jauah-jauah, sabilang duo tabilang. Kok tak namo babaliak pulang, kok tak mati di rantau urang, kok tak kayo awak pulang sorang, odi eh. Bia tatuju Taluak Bayua, co itu katonyo manyo lai, ari badarok abih juo. Rancak tacubo pai ka taluak, kok lai ka sanang dalam ati. Kok lai ka sanang dalam ati, bia tatuju Taluak Bayua mandanga kato lai rupo itu, manjawab cando si Ani Mar itu, tasarah den pado Tuan. Tu tasarah pado junjuangan, kok ka taluak o jadi juo, sumbarang molah nan ka dibao, kato sudah naiak ka oto, naiak ka oplek Taluak Bayua, co itu bana manyo lai. Nan maalun samaso itu, dek lamo inyo kini yo ka batangka, naiak ka oto dek maso itu, Pasisia naiak kasadonyo, nan kini yo Sabarudin naiak pulo, sarato Upiak si Ani Mar. O Zainal anak kanduang, didukuang juo naiak oto, eh. Si Tokar lah siap maso itu, sopirnyo naiak di muko, maalun cando sopir oto, inyo naiak pintu tatutuik, pintu tatutuik, gigi perai, gigi perai, kontaknyo beyong, kontak tabeyong, star masuak, star tatakan, masin iduik mandanguang bunyi masin oto. Gas baresek jo nan suok, kini kopliang bapijak jo nan kida, kopliang tatijak gigi masuak, gas ditakan maso itu, lapeh lah kopliang bagulambek, malanca lah ngari oto kini. Ka tingga cando kampuang jauah, dituju cando Taluak Bayua, jo jantuang ati basangketo, diganggam bungo lekoknyo layu, co itu bana maso itu, ari badarok abih juo. Nan den bilang oto balari, dari satu opor ka duo, dari duo opor ka tigo, jo ampek oto balarikan, dariang mandariang ka si alui, lai kaja bakaja, lai batu ketek, lai bunyi, lai kasik, lai bungka ka datang, lai bunyi, lai kisau, lai lari oto, makin dikelok, lai makin kancang, ka suok jarum kilometer. Di jalan oto tak dietong, iyo dicancang tigo cancang, dicingkek tangah tigo tingkek, kalau dirantang lai namuah panjang, bia dipunta lai naknyo pendek, kampuang ketek indak tabilang, kampuang gadang tabao lalu. Dek lamo lai malarikan, o tibo di Taluak Bayua, nan baranti oto di sinan, gas kontak gigi diopor, rem dipijak oto tagak, kontak dibunuah lai masin mati, Pasisia turun kasadonyo, Sabarudin lah turun pulo, anaknyo bao turun oto sarato Imar. O Ani Mar e. Jo ari badarok abih juo, sainggonyo bajalan inyo di sinan, tibo di anggar Taluak Bayua tuan ai. Kalau nyo mamandang tu mah di tapi anggar, kalau nyo pandang masuak lauik, tampak ombak bidiang babidiang, tampak pulau ponggok timonggok, ati batambah mamang juo, dibao tidua maereang mato nan indak namuah lalok. Kalau nyo pandang masuak rimbo, anak siamang bagapaian, tasalu ati ka nan ibo, ka tulang raso bagajaian. Ruponyo kini nyo pandang kapa nan ado tampak tamerek kapa ka Palembang, Palembang talang batutua banda di kali nak rarantai, ati bimbang bicaro rusuah niat pabilo nan ka sampai. Kalau nyo pandang kapa kini nan ka pagai, sadang mangapo urang dipagai, kukua karambia gudang sagu, mukasuik ati ko tak sampai, tagantuang cando si babaju. Oh, kalau kan kapa ka Batawi, tantu manampuah Bangkaolu, batambah dandam dalam ati, kampuang pabilo ka batamu satu timbonyo di taluak. Kalau den bilang kini Sabarudin, oh, kepeang baransua abih juo, awak batambah bansek. Oh, nan dibilang candonyo kini, apo katonyo Sabarudin, oh Animar, dangakan molah, pado lamo kito di siko, rancak tobali teket kapa, sainggo Bangkaolu tobalang aia. Bia nak pai jauah bana kini. Bia nak pai jauah bana, cuitu bana katonyo maso itu. Bakato juo si Animar itu tasarah pado Tuan. Indak ka bisa ambo larang, cuitu kato si Animar, ruponyo kini dek ibo ati Sabarudin dibali teket maso itu, iyo sainggo Bangkaolu. Dibali candonyo teket, teket sainggo Bangkaolu. Malang tak dapek ka ditulak, mujua tak dapek ka dirayang, tamalang antanyo mujua, tapi gak barek ka nan malang, teket tabali. Oh, kepeang api lah bagian, kepeang lah licin kasadonyo, jo apo ramas ka dibali. Oh, Zainal, jo apo, oh, diagiah makan, onak, onak, eh. Oh, bialah beko ateh kapa sajo, kok lai ka dapek pambagian nasi tu pangana kini Sabarudin. Oh, ruponyo kini maso itu, oh, sabalun inyo naiak kapa, lalulah anak urang manggaleh kue, iyo manggaleh goreng pisang, bakandak cando anak kanduang goreng pisang. Oh, apo katonyo Bujang Zainal, onde bapak, balikan kue bae, balikan goreng. Mandanga kato anak kanduang, sabak di sinan Sabarudin, aia mato tagenang-genang, jatuah ciek, jatuahlah duo. Oh, kepeang dicari nan tak ado, anak mamintak bali goreng, ka mano pitih, oh, ayah cari mana? Oh, awak di dalam bansek bana, jangan bakandak lai jang, ei, bali goreng, oh, jang, ei. Jangan bakandak nak mambali goreng, ayah nan indak ka bapitih, cuitu bana maso itu, luluah rasonyo kiro-kiro, maliek anak bakandak bali goreng, ka mano goreng ka dicari, ado bana goreng ko kini, pitih tak ado pambalinyo, nyo capek sajo naiak kapa supayo jan tampak. Oh, kue dek anak, ei. Oh, nan singkarak lai nak, ei. Oh, kotonyo tinggi. Nan sumaniak mah dado dulang, awan bararak ditangisi, awak jauah di rantau urang, nak kanduang ei Zainal ei, luluah nak ei. Kok lamo pandan di Bangko, budiman kumando barat. Kok lamo badan co iko, kurang iman badan. Asa tu tibonyo di ateh kapa, ruponyo lah dapek candonyo nasi pambagian, cuitu bana maso itu. Oh, mujua lai sayang urang kapa, mangko dapek anak ko makan di ei. Sai badan diri, ruponyo kapanyo nan gadang. Ka barangkek kapanyo lai, kapa kan taruih kini ka Batawi. Oh, tantu manampuah Bangkaulu, indak tabado mamangati. Pabilo kampuang ka batamu. Lah naiak pasisia kapa, kasadonyo lah babunyi sarine kapa gadang, sakali raso ka babunyi, nama alun kapa nan gadang. Lah bi naiak pasisia kapa, duo kali raso babunyi, nama alun kini maso itu dibongka dek sawuhnyo nan gadang, dibukakkan tali sipandarek. Tigokan kali ka babunyi, ruponyo baganggangkan kapa dari anggar, malenggokkan kapa ka lautan, maalun dek kapanyo nan gadang, lapenan dari parbatasan, dioporkan cando lari kapa banda babanda. Lautan